Malawian cameras. Ndidanena masiku apitawo koma mwina anthu ambiri sadakhulupirire kunena kuti msonkhano umene akuyitanisa ameki ndi raba stampu chabe, agwirizana kale ndi anzawo manjanjawidi amene chidwi chawo chili pa ndalama koma osakhala kukonza mavuto a Malawi. Ndinakuwuzani kunena kuti msonkhano umene agwirizana kuti ayitanise anthu amene amatchedwa ma stakeholders kuti akawabwatike nalo bodza kunena kuti si mathematics si machini obera koma ni machini ochitira register, ndipo 2025 azagwirisa ntchito manyo koma lili bodza lenileni. Mwaziona zija ndinkanena. So kairo tili ndi anthu amene amaoneka ngati ndi opemphera koma ali afiti eni amene chidwi chawo changokhala pa ndalama, ukamaona ngati ndi opemphera, kumatchuka kuti ndi mabishopu, kumatchuka kuti ndi azibusa, olalikira osiyanasiyana, maprofeti, koma cholinga chawo chili chofuna ndalama. Mwaziona lero asogoleri athu amene anayenera kuti ateteze ziko lino akuoneka ngati iwo chidwi choteteza ziko kupanso kuteteza munthu osauka alibe. Chidwi chawo chili pa ndalama. Musanamizidwe a Malawi, chisankho cha 2025 si chisankho koma apangana kale zochita, ndipo musayembekezere kuti kuzakhala zabwino, chifukwa panopa mukapita m'makwalalamu muona kuti a MCP atanganidwa kumagula zovotera zimene zijazo akukavoteratu kale kwa aliyense amene akugudwa ndi chovotera chake pa mtengo wa 1000 akuchitengeratu kapena uziwe kuti ukuvoteratu. Choncho wamkulu wa meki musanamize anthu kunena kuti machini amene ajawo sadzagwira ntchito. Tikunena pano machini amene wawa ovotera si matematiki, ili kudowa imene ikutenga manetwork ochokera ku Ntchisi, ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mudowamo, ndipo anthu akuvoteratu. Machini amenewa ali nyumba ya munthu ina wa business kudowako. Choncho mukamanamizana kunena kuti aye machini amenewa sitizagwirisa ntchito, ndipo inu anthu opemphera ndikumayikiramo ndemanga, ma CSOs ena ma leaders mwalandira kale ndalama. Ndimangoyimba m'manja kumanena kuti ziko ili silizatheka, ndipo Mulungu anayenera ziko ili aliyendere mwapaderadera, chifukwa ndi ziko limene limaoneka kuti ndilaling'ono koma zochitika zake za muzikomo ndi zazikulu. Ziko limene limaoneka ngati ndilosauka koma atsogoleri ake ndi olemera kwambiri kuposanso anthu aku America. Ziko limene limazaoneka ngati ndilopempha koma mkatikatimo silimaoneka ngatinso ndilopempha iyayi. Choncho ndikufuna Malawi panakali panopa nthawi yakwana yokuti muzidalire nokha. Iyi si nthawi yokuti muzidalira anthu andale, muzidalira anthu opemphera, chifukwa anthu opempherawo ankapemphera kale. Panopa anthu onse opemphera amene tingawadalire, amene tikhoza kumanena kuti amene wawo akhoza kutipasa pemphero kapena kutipempherera kuti ziko liyende bwino, ndi amene akulandira ndalamawa. Kutereko dzulo lija ambiri amene anapita ku stakeholders meeting ya ameki alandira kale ma-billions. Kuwaona amene avaliramo kumanena kuti munthu amene idi ni munthu opemphera koma walandira kale ma-billions. Kaye anthu ena amene amatchedwa kuti ma CSOs alandira kale ma-billion. Kutereko amapita kumene kujako atapanga kale ma meeting yawo okuti akapusise a Malawi. Choncho muziwe a Malawi kunena kuti mukuyenera muzidalire nokha, ndipo musamukhulupirire mayi ameneyi. Ngati akufika saizi omanena kuti ineyo sindingachite resign, muziwe kuti waponda mwala, ndipo zimene akupanga zija sikuti akupangatu ndi iyeyo. Pali anthu ena amene akuoneka ngati ndi a innocent abisala kumphanga uko akungomuuza mayi uja zochita. So kairo tili ndi a opposition makawazi okhaokha
amene akulephera kupanga manuva ndi cholinga kuti anthu mdziko munomo achite demonstrate ati akuopa kunena kuti akamapanga demonstrate iwowo anthu anena kuti akuderera MCP. Kodi iyeyo wa MCP yo nthawi ija akapanga iye mademo muja samakudererani? Vuto la ifeyo asogoleri ndi limene lolo tili ni mantha kwambiri kutereko ena asogoleri ena osusa akuopa kumangidwa. Ziko ili silili bwino, simatimatiki iyi iphesa anthu a Malawi. Iyi inali nthawi yonena kuti inuyo a opposition mutengepo gawo lalikulu, koma mukamanena kuti aye azinena kuti ifeyo tikuwaderera ndiye ifeyo tikupanga nsanje ndi boma lawo, muthera momwe mmene mungathemo. Mayi amene anayenera kumpangira mademo anyo kuti achoke pa mpando pamenepo, komanso osakhala kuti angochoka iyayi, koma nkhani ya simatimatiki isadzagwire ntchito. Izi tutakhala tikukuwuzani time and again, koma simukufuna kumva. Ngati machini awa muti muwalolere, mulolere bodza lawo limene yakunenalo mulikhulupirire, siku lina muzalira muzandikumbukira ino a opposition. Mukamanena kuti aye ifeyo tikachita demonstrate ndiye kuti mwina azatitenga ife ngati tikuderera. Iye uja amapanga demonstration kumathamanga deire ndiponso amachita kuswa zinthu kumaswa zinthu za anthu, ndimene anatengera tubomali. Ndiye inu mukakhala ndikumagona ndikumakhulupirira, nthawi ino siyokhulupirirana, nthawi ino mukhulupirire zimene tikukuwuzanizi. Chifukwa mukadalira apaki onse anagudwa, mukadalira masinodi a Livingstone ya Blantyre Nkhoma onse anagudwa, onse opemphera. Mukadalira CSOs mukungozitayisa nthawi yanu. Anthu amasinodi amene ankayima pa chilungamo kale, ndikumadziwa kuti Livingstone ya sinodi ikangolankhula ndi zenizeni, Blantyre ya sinodi ikangolankhula ndi zenizeni. Lero ndi awa Blantyre ya sinodi akulemba kalata yomanena kuti aboma likuchita bwino, likupanga zitukuko zake ziti. Ati kumaliyamikira boma kuti boma la Chakwera likupanga misewu, komanso lakhazikitsa commission of inquiry ya Malemu Chilima. Zinthu zokuti zikuchita kuziwikiratu kuti ndi script achita kukonza, ndipo mukachemerere misewu yake yopasidwayo ndalama zochokera ku China ili ndiye muzikachemerera. Mungoziwikiratu kuti ndinu anthu a corrupt, munachitidwa corrupted kale. Mabishop akatolika mulipe basi kumatafuna ndalama zanu. Anthu ankakudalirani kale kuti bishop wakatolika akayima ndiye amayima zenizeni, koma lero likulizi mabishop aja. Anthu kumalawi kuno masiku anowa asogoza ndalama, ndipo ino anthu osauka mukuyenera mupemphere kwa Mulungu wanu kuti Mulungu aliyendere ziko ili mwapaderadera. Zikanatheka kuti ziko limathesedwa ndikuliyambiranso kawiri, Malawi anayenera kuyithesa Mulungu, alipukute ziko limene lili, alinyenyenyenye ayambirenso ziko lina. Chifukwa kumene kukupita ndiye kuti anthu azichita kufa, ndipo ayamba kale kufa anthu ni njala, ndi imene ziko lili kuyendera. So ngati anthu akufa panopa, kuli bwanji kukubweraku kulibwereza ziko ili, kapena usogoleri uku ubwereza Amalawi muziwe kuti tikhala pa mavuto koopsa. Zipani zimene timadalira, asogoleri amene mmadalira kuti mwina akhoza kuchita tiki, ndi amene akupanga manthawa. So asogoleri akunoko sangapange mademo, asogoleri akunoko sangapange mademo, amadalira masupporters. Kutereko ngati mademo angatheke azapiteko ni masupporters, koma asogoleri akuno ndi amantha kwambiri, makawadzi. Kutereko amaopa unyolo, kulowa mundende 5 minutes akhoza kukomoka BP nkati. Koma ziko ili laonongeka kwambiri, tapita ni muzipatala mukaone. Mapatient kumene amachita kumamenyedwa mapatient, kuwauza kuti tiyeni mukagule mankhwala ku pharmacy. Njala mene ili padakali panopa, fetereza amene kulibe, zonse zinasokonekera kuno ku Malawi. Chonje ndafuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti zija ndinkakuuza na zija ndi zimenezi. Ameki aja apangana kale, ndipo palibenso kusintha iyayi.
ngati sitiyima ife nji amalawi ndikugwirizana ndikupanga mademo okuti machini amenewa achoke, chifukwa nkhani ndikuchosa kwa machini, komanso anthu amene alephera kulembesa cha NRB alembese. Tikunena pano ku NRB kuli azungu aku Israeli, ndiye ndikumadabwa kuti kodi azunguwa mu ofesi mwakupangamo chani, chifukwa izitu ndizanzika. Ndiye mzungu ndi nzika ya ziko lino. Tapitani ku NRB kuli Longwe mukaone anthu aku Israeli ali kumeneku. Tapitani madera ngati aku Nchinji, aku Dowa, aku Salima, anthu akuchita kumagulidwa chovotera chijacho ndikumapasidwa ma 1000, kugulisa ufulu ndi 1000, kugulisa sogolo lanu la ana anu ndi 1000. Ena akumagulisa sogolo ndi neti yeniyeni, mosquito net, kunamizidwa kunena kuti atiyeni mukalandire maneti koma mbwerese cha nzika. Ndithu anthu ena amene swali pa sogolo kulipha ziko lindiwo ndi mafumu amene akusogolera kuti azilembesa anthu, azitenga zolembesazo ndikumapita nazo kutiko, ndikumapita nazo kwa DC. Lero li anapero ntali manja akakunamizeni ma stakeholders kunena kuti machini amene wawa ndiongochita ya register paujenepo pali register, machini amene wo paujene pa center panopo pali register, nanga wapeza pa center ponso anthu akukanizidwa kulembesedwa. Musapusisidwe amalawi zisankho izizi ngati simusamala, zisankho izi zizakhala zongodusamo chabe, chifukwa anthu ambiri sazavota chifukwa wani alibe access yokalembesa, akukanizidwa. Kuteroko zija anagamula akhoti zija kuti azikalembesa maderamu, zimeja sizinatheke pena paliponse, zipangizo zokulibe, akungopezekamo cholinga kuti azioneka ngati akulembesa koma kuli phwando. Tapitani ku Nchinji wa Nchinjiwu pawaliranji pasogolopo mukaone zimene akupanga minister wakumeneko. Minister wakumeneko waku Nchinji akumachita kumagula anthu, kumayenda mudowa mu anthu, kumayenda munkhotakota mujeni mu Kasungumu, anthu akumachita kumagula chija chovotera ja ndi 1000. Ndiye wina chazika kunamizani kuti chimenecho si ati machini amene si obera zisankho, koma machini amene ndi machini ochitira register. Muzalira opposition, muzalira. Ena awa ndi awa akukangana ku UTM wa. Ena apanga convention, ena akunena kuti convention imene siyolondola. Tafuna ndikuuzeni mzimu wa chilima ukuyenera uuse mutendere, musavutise mzimu wa chilima. Ngati simukuchifuna chipani cha UTM chonse muchisiye. Ndipo ndifuna ndikukumbuseni kunena kuti ainyaketu a UTM eni amene anayambisa UTM kuli Alan Ngumuya, tikapena tingonena kuti pa number 1 pa Mai Mutharika. Kalista Mutharika ndi amene anayambisa UTM. Atabwera Kalista Mutharika ndikumakanena kuti ndikufuna chipani chinizomvekatu. Atabwera Boni Kalindo kunena kuti chipani chinizomvekatu. Atabwera Alan Ngumuya amene wazunzika koopsa konkuno ku Malawi ndi boma ililira MCP ndizomvekatu. Atabwera Ngalande ndizomveka, amene wanda amene anayambisa UTM. Wina achasa kunamizeni choncho. Ineyo ndikupempha panopa kunena kuti ngati UTM iyi mwatopa nayo, chonde mukayibweze kwa inyake anayambisa, kapena mukayibweze kwa akubanja, chifukwa musamakangane munthu wamwalira mu Juni momu sipanathe chaka, koma basi we ena agule ma uniform apase anthu ena. Ndipo uyu kansala wakundilande wapanga chiganizo chopita ku khoti kupempha maloya kuti aambe kuchita protect makalaza a UTM. Ndamuthokoza kwambiri Baraba, ndikukuthokoza. Ndipo iwedi ukuyenera kukhala msogoleri weni, chifukwa zimene zikuchitikazi ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Ena alephera ku convention akukana kuti atiyo sanalephere, chifukwa convention yachitika kumene kuchako chimene mmatulukira ndi chani. Ndikunena atu ino amene mwayambisa system yokhala ngati kwapangidwa fertilizer wina wa Nyuwani 26 22 21 fertilizer wa Nyuwani, chifukwa mavoti achatu ndi NPK itu, NPK 26 22 21.
mavoti ajasanaulusidwe mambo sunathe inu kutuluka kusonyeza kuti mmafuna mutawina muli inuyo. Lucius Banda anayimba kunena kuti takumana tokhatoka adyera mapeto ake anatola odusa chikwama lero tu mulendo uja amene sanathe 6 manzi ndi uyu watola chikwama nkhope zonse za UTM zonse zimene zinayambisa chipani asalamo ndi awiri basi onse anyuwani Makoni ndi Kalonga ndi amene asala koma onse anapita anzathu odusa ndi amene atola chikwama chifukwa chadyera. Choncho iniyo ngati muchipani chisimu kuchifuna mukachibweze kubanja mzimu wa BN use mumtendere. Ndizomvetsa chisoni kuti lero muzikangana m'makhoti kutero kwa ena atafuna aitanisenso convention ina. UTM ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake pazana nanena kuti inu akubanja you need to take control. Kuno ndi ku Malawi musaone a UDF aja amanena kuti chipani chinchawo sikuti ndi opusa. Musaone a DPP aja akamati chipani ndi chawo si opusa. A Ford akamati chipani ndi chawo si opusa. Inu mukaendera chizungu UTM yathera pompo. Ndafuna ndikuwuzeni zimenezi. So ngati mwatopa nayo UTM ngati simukuyifuna chonde musazunguzi ya Malawi kumasokoneza anthu ndikumakagula ma uniform kumaveka anthu a MCP ndikumati ndi a UTM. Iyayi iniyonso ngati mwalephera munde simukufuna kuvomereza simukufuna kugwira ntchito ndi mulendoyo amene podusa ongotola kachikwama kache ka UTM. Siyani chipani chokubanja kapena muchibweze kwa Ngumuya Kalista Mutalika kapena Boni Kalindo chifukwa ndi amene akhoza kuyima ndikumachita kiremu. Boni Kalindo the DC mwana woupsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, right.